Mah, kita naik apa? Naik angkot. Naik taksi aja. Naik angkot aja, mahal. Naik gober. Kita kan bertiga. Kan gober ada taksinya juga. Jangan, mahal. Ah. Mau pada kemana? Ke mall dong. Tapi kan Entis teh mau ketemu sama orang tuanya Yuli. Masa nanti mulut Entis bau jengkol? Loh, jadi kamu tengah mau? Ya udah, buat bapak aja tuh. Sarapan, Neng? Iya, Ma, nanti aja Laras mau mandi dulu. Yaudah. Ya. Yuli. Iya, Mak. Ntar salamin ya sama ibu, bapak dari emak. Iya, Mak. Emak doain, mudah-mudahan semuanya lancar. Amin. Mudah-mudahan Kang Tisna cepat diterima sama bapak. Amin. Makan. Ntar keburu dateng Kang Tisnanya. Iya, Mak. Wih, pinternya. Makannya nggak disuapin, Budi. Iya dong. Dia tuh mau makan sendiri karena udah dibujukin ke mall. Pantesan. Jadi makan sendirinya kalau mau jalan-jalan aja. Tante Nak, tapi Sarah ikut ya ke mall. Sama aja. Mau pulang, Kak? Masya Allah, Pak. Pak. Bau? Iya, Pak. Bau pisan. Hah? Tuh, bau kan? Untung aja Entis gak makan jengkol. Ah. Iya, bau, Tis. Ya udah tuh, Entis pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Tante Nama jalan sekarang. Mandi yuk. Yuk. Sarah. Mau? Hai. Lagi nggak sibuk kan? Kita nonton yuk. Kok diem aja? Ini kan hari Minggu. Maaf, nggak bisa. Kakak mau pergi sama Tante Nak ke mall. Maaf, Mas Pur, maaf. Alia! Jangan cepet-cepet. Alia nggak cepet-cepet, Kong. Kong aja larinya lama. Udah yuk lagi. Rapi kali kalian. Iya dong, mumpung hari Minggu mau jalan-jalan ke mall. Bertiga saja. Mbak Tir mau ikut? Ah, tak suka aku ke mall. Kenapa? Bosan kali. Baru kemarin saja aku ke mall. Cuci mata. Ya udah, kita jalan ya. Bang Ojak tadi ajak rupanya. Oh iya, Mah. Om Ojak ikut nggak? Om Ojak lagi ngojek. Yuk. Mari. Iya. Kalau Tante Nak ke mall itu belanja. Bukan cuci mata. Kong, Alia mau beli bubur kacang hijau ya? Tunggu! Om, bubur kacang hijau satu. Oke, sip. Alia, kok gak bawa duit? Kagak apa-apa, Pak Haji. Bayarnya ntar sore atau besok juga kagak apa-apa. Ya udah dah, bikinin dua ya. Oke. Om, bubur kacang hijaunya banyakin ya. Iya. Om, santannya juga banyakin. Iya. Om, Apaan lagi? jangan lama-lama ya. Iya. Sendirian lo, Em? Emang gua dulu udah sendirian. Apa urusan lo? Kok lo sewot? Biasanya kan lo bertiga, si Odi sama si Murot. Lo kira gua trio kuek-kuek? Tiga-tigaan terus. Nih, gua habis nagih kontrakan. Lu ngiri ya? Siapa yang ngiri? Mata lu belum begitu. Lo mata lu yang motot. Lo. Jadi lu mau apa lu, Dik? Ya, gua gak ketahuan sama lo. Hah? Lu jadi macem-macem lu, Dik. Sama tunggu, Dik. Lu pakai ngundang saudara lu juga. Siapa takut gua gak bakalan takut. Dia bukan saudara gua. Apa lu? Ayo lawan gua. Apa lagi nih? Lu tunggu lo ya, Dik. Lu pikir gua takut sama lo? Lu tunggu. Bener nih. Nih. Lu. Coba Babe Naim kayak Pak Haji Murot ya. Bisa olahraga, lari-lari sama cucunya. Suruh dong, Ded. Jangan, Om. Nanti kalau Kong Naim ikut jogging sama Kak Bobi, yang ada Kong Naim ketinggalan kayak Kong tadi. Iya ya. Sarapan, Ji. Dari mana lo? Dari rumah sakit. Habis besuk si Faris, kena tipes. Faris mana? Faris anaknya Pak Muhammad. Iya, anaknya Pak Muhammad. Oh, dirawat di mana? Itu rumah sakit tempat Pok Nur dulu dirawat. Oh, Pak RT dari sono juga? Iya, dari sono. Tapi katanya sih udah mau pulang. Oh. Mari Ji, saya pamit duluan. Bang Tajudin, saya pamit ya. Bete. Iya, dateng-dateng ngomong bete. Emang lagi bete, Pak Haji. Iya, kenapa lu? Hari Minggu orang-orang gembira, lu malah bete. Orang ditolak. Iya, udah nasib lu, pahit. Iya. Neng Yuli. Ya, Mak. Jangan lupa ya, salam buat bapak sama ibu di rumah dari emak. Iya, Mak. Nanti Yuli sampein sama bapak sama ibu. Kang Tisna, awas. Jangan ngebut, hati-hati bawa motornya. Iya, Mak. Ya udah, jalan sono. Udah siang nih, ntar macet. Ih, emak. Kan dari tadi emak yang ngajakin ngobrol terus. Iya ya. Yaudah deh, sono jalan. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berangkat. Ya, Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Kang. Iya nih. Kong, Alea mau beli gorengan. Kan tadi udah makan bubur kacang hijau. Tapi Alea pengen beli pisang goreng. Kok nggak punya duit? Iya. Kagak usah bisik-bisik. Gue dengar lo kagak bawa duit. Sini aja, Neng, ambil, Neng. Bayarnya ntar kagak apa-apa. Asyik. Pisang tuh manis-manis. Ya. Alia. Jangan banyak-banyak. Pisang. Tahunya enak nih. Mah, kita naik apa? Naik angkot. Naik taksi aja. Naik angkot aja, mahal. Naik gober. Kita kan bertiga. Kan gober ada taksinya juga. Jangan, mahal. Ah. Mau pada kemana? Ke Ngobrol dong. Yuk, angkotnya datang.